Anv ar paotrig? Jo. Ya. Ha petra zo disheñvel gant Jo? Dall. Dall eo. Dall eo. Abaoe pell ur gwallzarvoud eo pe ganet eo dall? Ha Jo a ya d'ar skol pe ne ya ket d'ar skol? Ne ya ket d'ar skol. Neuze piv a ra skol dezhañ? E vamm. Mat-tre. Lennet mat, hein? Perak 'teus savet ar rivier? Peogwir oa bet goulennet diganin skrivañ ul levr, un istor e penn-kentañ. Setu evit ar skol-veur quoi, e penn-kentañ tout. Pet amzer ho peus lakaet evit ober al levr? Pegeit amzer ho peus kemeret evit skrivañ al levr? Teir sizhun evidon. Maïna? Teir zant bennak ivez d'am soñj. Teir zant bennak, teir sizhun ivez. Ouzh an deiz, al levr-se zo al levr evel gwechall e oa le livre dont vous êtes le héros e galleg. Ba se zo memes tra met e brezhoneg. Da lâret eo ret eo deoc'h dibab ho hent 'barzh al levr. Demat Pinocchio. Demat Pinocchio, setu demat bugale, demat Ya. Ouzhpenn zo glas amañ? Ya, amañ. Ur goulenn all, dit-te? Perak ar paotr eo dall? Ba evit dont da vezañ mignon gant an euzhvil. War-lerc'h perak, enfin, perak 'm eus choazet ur paotr dall pe perak 'blom da ber e dall? Perak 'teus choazet ur paotr dall? Ba setu evit deskrivañ un istor etre un euzhvil, un dra hag a zo vil hag ur paotr ha n'eo ket gouest da vezañ ac'hann ne ra nemet gant ar pezh a glev, gant ar pezh zo barzh vel e galleg. Ha n'eo ket nemet gant ar pezh vez gwelet. Un deiz ma oan o vale tro d'al lenn evel boaz e verzas euzhvil ur banell ha ne oa ket aze a-raok. Spontet e oa gant ar pezh a oa o paouez lenn war ar banell-se. Mut e chomas ouzh goulenn Jo. Petra eo al liv a blijit ar muiañ euzhvil? a c'houlennas en-dro Jo hep kaout respont ebet evit an eil gwech. Euzhvil, mont 'ra? Jo, Jo, a lavaras Euzhvil, e vouezh torret gant an anken. Ur banell zo bet plantet just aze. Gwir eo? Perak e seblantez kaout aon n'eo ket grevus? N'eo nemet ur banell, a respontas Jo, met ar pezh zo skrivet warnañ, spontus eo, Jo. Petra zo skrivet warnañ, lâr din 'ta. Tro on da gaout aon me ivez. Skrivet eo e vo skarzhet dour ma lenn, evit kaout petrol. Skarzhañ ma lenn, penaos e rin, a ouzhpennas euzhvil pennfollet. Da Jo da vezañ spontet d'e dro. Ma ne vefe dour ebet ken ken el lenn ne c'hellfe ket euzhvil bevañ ken. Un peus e vefe kendalc'het gant al lenn? Ar re-se daoust hag-eñ o deus servijet deoc'h ar gerioù displeget? Ya. Ya. Kalz. Kalz. En e gichen emañ ar goulaouenn-goar war e benn. En tu all emañ ar skeud teñval. Deuet eo ouzh ar voger evit frealziñ ac'hanon. Nebaon, da dad on, deuet on da lavaret kenavo dit ha netra ken. Sellit amañ, emañ amañ emañ va zad o tiwall ac'hanon. Deuet eo evit bemnoz, a respontan en ur ziskouez ar voger gant va biz. Sellet pizh a ra ar soudard ouzhin ar souezh en e zaoulagad. Lakaat a ran va daouarn an eil ouzh egile, va meudoù ouzh va bruched, giz-se. Plegañ va fenn ha saludiñ ar voger evel ma ran bemnoz, e-giz-se. Noz vat dit, tadig, eme-ve d'ar skeud mat. Estlammiñ a ra ar soudard dirak ar voger. Va skeud ! Hennezh eo va skeud din-me ! Parañ a ra daoulagad dispourbellet warnon ha sevel e zivrec'h davet an oabl gant ar bann. Gwelet a ran ar skeud o sujañ dezhañ. Hag o sevel e zivrec'h uhel-uhel ivez. O tadig, na bras oc'h-c'hwi ! En em lakaat a ra ar soudard. Ha va zad eo. Da c'hoarzhin, ken ma oar! Hag ar skeud d'en em lakaat da c'hoarzhin ivez. Setu.